Яковлев Далан Байанай туһунан остуоруйа Былыыр-былыр хоту дойдуга Байанайдаах булчут олорбут. Кини уоллааҕа. Уол бэрт сытыы-хотуу буолан баран биир куһаҕаннааҕа. Ким да тылын истибэтэ, талбытынан сылдьарын сөбүлүүрэ. Билигин истиҥ кинини ол туохха тиэрпитин. Арай биирдэ аҕата уолга уучаҕын мииннэрэн тыаҕа үөрэтэ, сири-дойдуну биллэрэ илдьэ тахсыбыта. Кинилэр ырыы-ыраах хоту барбыттара. Аҕата уолун: «Ыраатыма, үүтээн таһыгар бултаа, ырааттаххына мунан хаалыат» диэн куруутун эрэтэрэ. Маҥнай утаа уол аҕата эппитин курдук ырааппакка бултаабыта. Булка ылан үөрэнэн, бэркэ бултуйан испитэ. Кини ииппит чааркаана, таппыт айата, туруорбут сохсото си буолбат эбит. Ол курдук балачча сылдьымахтаан баран, син биллим дии санаан, улам ырааттар ыраатан испитэ, аҕатын сэрэтиитин умнубута. Биир күн бултуу сылдьан уол киис суолугар түбэспитэ. Кини булт бары кистэлэҥнэрин баһылаатым оҥостон, ол кииһи өлөрбүт курдук санаммыта уонна кэнниттэн эккирэппитэ. Оттон киис баай хара тыа бастыҥ маанылааҕа, эмиэ күндүтүн курдук сытыы-сымса, бултуурга эрэйдээх кыыл. Кииһи оннооҕор ыттаах кырдьаҕас булчуттар куоттарыахтарын сөп. Оттон уол буоллаҕына, субу тутан ылаары киис кэнниттэн харса суох түһүспүт. Күнү ылан намтаан киэһэрэн барбыта, оттон киис ситтэриэхчэ ситтэрбэккэ ыраатан испитэ. Уол киэһэрбит халлаана улам ыарахан былыттарынан сабыллан лүҥкүрэн эрэрин билбэккэ хаалбыта. Биирдэ өйдөммүтэ, тыал түһэн буурҕа буолан эрэрэ. Онтон күнэ киирэн түүҥҥэ ылларбыта. Уол дэлби титирээн, ол түүн сыгынах хоонньугар олорон хоммута. Онтон сарсыарда сырдаабытыгар эмиэ туран иннин хоту барбыта. Силлиэ астыбыта буолан баран, суолу-ииһи көстүбэт гына типпит этэ. Уол үүтээним манан буолуо диэн быһа холуйан айаннаан испитэ да, түһүөхтээҕи түҥ ойуурдардаах тараҕай тас таас дьааҥылардаах урааҥхай саха үктэммэтэх кураанах тукулаан дойдуларга тиийбитэ, чахчы муммута. Уол тоҥон уонна аччыктаан өлбүтэ өр буолуоҕун ох саатынан хабдьыны, куобаҕы улары көрдөҕүнэ ытан ылара уонна хататынан саҕан кыым таһааран, ону кыаҕа хатаан, уот оттон үтэн сиирэ. Ол курдук төһө уһуннук айаннаабытын билбэтэҕэ. Сэниэтэ эстибитэ, санаата түспүтэ. Аҕам тылын истибэккэ бу буорайдаҕым диэн кэмсинэ санаабыта. Уол дьону булар эрэлин сүтэрбитэ, чуурун биэрбитэ. Кини муммутун тухары ийэгэр икки атахтаах суолун букатын көрбөтөҕө. Соҕотоҕун маннык сылдьан мунан өлөр буоллаҕым дии саныы-саныы, хойуу тыа быыһынан иэҕэҥнээн испитэ. Арай ол курдук баран истэҕинэ, эмискэ мастар быыстарынан уот кылахачыйбыта. Эмискэтэ бэрдиттэн маҥнай кини кырдьыктамматаҕа, тохтоон хараҕын сотто-сотто көрүөлээбитэ да, сыспатах этэ. Кырдьык, намыһах үөлэстэн кыым салгыҥҥа ыһыахтанара чуолкайдык көстүбүтэ. Уол аҕыйахтык хаамарын кытта, иннигэр булчут дьоҕус үүтээнэ бу барыс гыммыта. Таһырдьа үүтээн иннигэр хопто түөһүн түүтүн курдук үчүгэйкээн баҕайы оһуордаах муус маҥан сэргэ турара уонна туох да суоҕа. Уол олус үөрбүтэ. Туох да бокуойа суох иһирдьэ көтөн түспүтэ. Иһирдьэ буоллаҕына көмүлүөк оһох күүгүнэччи оттуллубут сып-сырдык, сып-сылаас. Дьиэҕэ ким да суоҕа. Муммутун былаһын тухары киһилии сыгынньахтанан сынньамматах уол тас таҥаһын устан иттибитинэн барбыта. Көмүлүөк иннигэр иттэн эргичиҥнии туран уол көрбүтэ, ыраас баҕайы туттуулаах булчут үүтээнэ эбит. Иһэ барыта күндү түүлээх хабыылаах, муостата тайах тириитэ, оронноро эһэ тириитэ, истиэнэтэ тииҥ, саарба, саһыл тириилэрэ. Бултуйбут да булчут олорор эбит дии санаабыта уол уонна ону кини улаханнык дьаалайдаабатаҕа. Сааһын тухары күндү түүлээҕи өлөрөр булчут ону бэйэтэ таҥнары киэргэнэрэ тоҕо сатаммат буолуой? Атыыһыттары, Кинилэр күндү тиилээххэ сууламмыт дьахталларын көрбөтөх буолан, кини инньэ дии санаабыт. Уол ол курдук оһох сылааһыгар таттаран сылаата киирэн олорбутунан нухарыйан эрдэҕинэ, эмискэ таһырдьа тыас тыаһа өрө куугунаабыта. Түргэн сырыылаах табалар туйахтарын тыаһа чубугураһа түһэллэрин кытта таһыттан икки эрдэҕэһи туппут киис саарба таҥастаах киһи көтөн түспүтэ. Кини саар тэгил уҥуохтааҕа, элэкис-мэликис курдук сытыы, түргэн туттунуулааҕа. Таһыттан киирбит киһи кырдьаҕаһын этэрин уол кыайан быһаарбатаҕа. Дорооболоһон баран ону-маны кэпсэппиттэрэ. Уол муна сылдьарын олус эрэйдэммитин киирбит киһиэхэ кэпсээбитэ. Онуоха киһитэ: «Олус чиэски түспүккүн, мантан эһиги үүтээҥҥит ыраах, онон сынньанан күүс ылан бар, булт манна да баар буолуо» диэбитэ. Уол үөрүүнэн сөбүлэһэн, тохтуу түһэн сынньанан бултаан барарга быһаарыммыт. Оттон бэйэтин дьиэлээх «Маннааҕы эргин булчуппун» диэн кэбиспитэ. Ити курдук иккиэн ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ киэһэ аһылыктарын, икки эрдэҕэс улардарын сиэн утуйан хаалбыттара. Сарсыарда туран дьиэлээх киһи эмиэ икки эрдэҕэһи киллэрэн астаабыта. Уол муодарҕыан иһин улардар ибис-ириэнэх, сып-сылаас этилэр. Сип-сибилигин бултаммыкка майгынныыллара. Ону Муодархаан уол ыйытаары гынан эрдэҕинэ киһитэ: «Эн манна чугас эргин бултаа, булт тэрилэ үүтээн хаҥас өттүгэр баар буолуо» диэбитэ. «Оттон эн?» уол ыйытар. «Мин ыырым ыраах, сырыым айаным киэҥ» диир анараа киһи. «Киэһэ бэҕэһээ кэлбит кэммэр кэлиэҕим. Хаһыын хаһан да эн мин барарбын кэлэрбин көрөр эрэ буолаайаҕын». Уол «сөп» диир. Киһитэ инньэ диэн баран таһырдьа сып гынар, эмиэ сүр аллаах табалар туйахтарын тыаһа чыбыгыраан, куугунаан сүтэр. Уол били ыйытыах буолбутун ыйыппакка хаалар. Киһитэ барбытын кэнниттэн уол аа-дьуо таҥнан хомунан тахсан, үүтээн хаҥас өттүттэн араас булт сэбин булан, төһө бултаах сир дойду эбитин көрө-истэ барар. Уол били киһитэ эппит тылын өйдөөн ырааппакка үүтээнин таһыгар сылдьар. Үүтээниттэн тэйбэтэр даҕаны, саллар сааһыгар көрбөтөх үгүс кыылын-сүөлүн, булт арааһын көрөр. Уол бэри диэн бэккиһиир, маннык үгүс бултаах эргэ эрдэҕэстээҕэр буолуоҕа киһи өлөрүүһү диэн, били киһитэ тахсаат да бултаан киллэрбит эрдэҕэстэрин өйдүү түһэр. Кини кыыла туран сылайбытын-элэйбитин умнан, бултаспытынан барар. Ииппит сэбэһэ-билгэлэ эмиэ киһи сөҕүөн курдук түргэнник кэрийэр бокуой биэрбэккэ эстэн бултуйан иһэллэр. Дьэ оннук бултаан уол күн устата араас күндү түүлээҕи, кыыл арааһын өлөрөн үллүктүүр. Киэһэ санаата табыллан киһитин бултаабыт бултуттан ас-үөл бөҕөнү астаан тоһуйар. Киһитэ киэһэ эмиэ кэлбит кэмигэр сытыы сырыылаах түргэн табаларыгар олорон кэлэр да дьиэҕэ көтөрдүөр. «Хайа, төһө бултаатыҥ?» диир кини. Уол бүгүн хайдах бултаабытын үөрэ-көтө кэпсээн биэрэр. Анараа киһи мин тугу эппиппиний диэх курдук мүчүк гынан кэбиһэр. Аһыы олорон уол киһитин сирэйин сыныйан көрө сатыыр да туох диэн сатаан булбат. Кырдьаҕас дуу, эдэр дуу, тыйыс дуу, элэккэй дуу, арыы саһыл хааннаах дуу, салгын эрэ сиэбит дуу. Уол итинник муодаргыы саныы-саныы утуйан хаалар. Ити курдук уол үүтээнтэн букатын ырааппакка чугас бултаан, кылааннаах түүлээх бэрдин кыыл диэнэ чулуутун өлөрөн сиһиктиир. Оттон анараа киһитэ сарсыарда аайы баран хаалар уонна киэһэ эрэ кэлэр. Кини күнүс тугу гынарын уол билбэт. Бу курдук бултаан-алтаан балачча олороллор. Уол улам сэниэлэнэн, күүһүрэн-уоҕуран уруккутугар түһэн барар. Этэ-сиинэ сынньанан, чэбдигирэн истэҕин аайы, били аҕатын тылын кэһэн, эрэйдэммитэ улам умнуллар, эгэ киһитин сэрэтиитин өйдүү сатыа дуо. Уол киһитэ күнү быһа ханна эрэ ити-сүтэ сылдьарын билиэн олус баҕарар. Тоҕо барарын-кэлэрин көрүмэ диир буоллаҕай диэн бэрт улахан сулумаасыга түһэр уонна кистээн хайаатар да көрүөн саныыр. Арай биирдэ олус бултуйан санаата көммүт кэмигэр уол сарсыарда киһитэ барарын хайаатар да кистээн көрөргө быһаарынар. Кистээн көрдөххө туох буолуой, билиэ суоҕа дии саныыр. Сарсыарда били киһитэ барарыгар таһырдьа тахсыбытын кэннэ уол аан быыһынан уоран көрөр. Арай доҕоор, ол көрдөҕүнэ, хара харах харахтаабатах, хаптаҕай кулгаах истибэтэх, эбир толбон ойуулаах табалар хопто түөһүн түүтүн курдук оһуордаах сэргэ төрдүгэр өрө мөхсө тураллар эбит. Били киһитэ табалар туркуларыгар тиийэн олорорун кытта аан туман ортотугар буруо курдук унаарыйан чимэлийэн сүтэн хаалар. Кэнниттэн суолун сабан дохсун буурҕа куугунаан түһэ турар. Хата хайдах баҕайыный? Киһим айыыттан атын айаннаах буолла диэн олус уол олус дьиктиргиир. Бэйи, киэһэ хайдах кэлэр эбит көрүллүө дии саныыр. Уол ол күнү быһа киэһэни кэтэһэн тахсар, киэһэ эмиэ этин аһан астаан баран үүтээнигэр күүтэн олорор. Ол олордоҕуна били киһитэ кэлэр кэмигэр эмиэ тыас-уус куп-куугунас буола түһэр. Уол аанын сэгэтэн кистээн көрбүтэ, аан холорук быыһыттан эбир толбон дьүһүннээх табалар сулбу ойон тахсаннар хопто түөһүн курдук ойуулаах сэргэҕэ хорус гыналлар. Онуоха туркуттан били үүтээннээх көһөйөн түһэр, уол аанын сабан кэбиһэр уонна тугу да билбэтэх-көрбөтөх буолан олорор. Киһитэ киирбитигэр туох да буолбатаҕын курдук илэ-хала көтөр. Ол эрээри анараа киһи бу киэһэ кинини кытта кэпсэппэт, түннэри хайыһа сылдьар. Саҥата-иҥэтэ суох чэйдээн аһаан баран утуйаллар. Сарсыарда туран дьиэлээх киһи уолга этэр: «Куһаҕан киһи эбиккин, ытык тылбын ытыктаабатын, уоран көрдүм. Мин баай хара тыаччыта баай Байанай диэн буолабын. Эйигин соруйан байанайдаах булчут буоллун диэн бэйэбин кытта бултаһыннарбытым. Ону баара, дьолгун кыайан уйбатыҥ. Баай хара тыаҕа сатаан сылдьыа оһоххут. Тылгар турбаккын, албыҥҥын. Билигин мин киһи буолбатахпын билбитиҥ кэннэ, бииргэ бултуурбут сатаммат. Эн айыыҥ иннэ, мин айыым инньэ. Мантан күн кылбайа тахсыытын диэки тус илин түһээр, оччоҕо үүтээҥҥин булуон. Мин туспунан иэгэр икки атахтаахха, иннинэн сирэйдээххэ кэпсээн оҥостор эрэ буолаайаҕын. Инньэ диэн баран, үүтээннээх киһи тахсан, дьикти ойуулаах табаларыгар олорон, дохсун сото доҕуһуолланан куугунатан хаалар. Уол биирдэ өйдөөн көрбүтэ, били дьиэтэ-уота ханна да суох, хаар үрдүгэр суос-соҕотоҕун турар үһү. Ол гынан уол киһитэ ыйбыт сирин диэки саллаҥныы турар. Кини бэрт уһуннук айаннаан, сыгынах хоонньугар үгүстүк хонон туран үүтээнин син булар. Аҕата уолун сүтэрин олус куттаммыт эбит. Уола тыыннаах, муус өлүөр кэлбититтэн үөрүү улаханын үөрэр. Арай уола үөрбэт-көппөт, туой санааҕа ылларан арбаһа сылдьар буолан хаалар. Бултуу да таҕыстаҕына бултуйан-алтыйан үөрэр-көтөр да түгэҥҥэ уол санаата аралдьыйбат. Аҕата туох буоллуҥ диэн ыйыттаҕына, «Эй, суох, бэйэм» диэн куоттарынан кэбиһэр. Аҕата «Уолум ыарыйдаҕа дуу» дии саныыр. Оттон уола буоллаҕына, биирдэ тосхойбут дьолун мүччү туппутуттан санаарҕыыр. Баай Байанай көрдөрбүт халыҥ үгүс кыыл ханыыласпыт хара тыата, кылааннаах бөҕө кыттыспыт кырдаллара, буурдар буруйбут булуҥнара кини өйүттэн санаатыттан тахсыбаттар, сүрэҕин-быарын курдаттыы тардаллар. Буолумуна даҕаны, ол дойдуну биирдэ көрбүт киһи сааһын тухары абылатар дииллэр аарыма кырдьаҕастар. Ол курдук кыһынын кыстаан уоллаах аҕа саас төннөр кэмнэригэр дьиэлэригэр киирэллэр. Кыһыны быһа бултаан-алтаан кэлбит дьон үгэстэринэн булууларын туттара, араас табаарга атастаһа тыыһыкка бараллар. Манна тыаттан киирбит атын булчуттар эмиэ мусталлара, хас да хонуктаах аһааһын-сиэһин ампаалык аҕаланара. Аһыы ууну олус иһэн итирэн баран, уол баай байанайы илэ бэйэтин кытта бултаспытын дьоҥҥо кэпсээн биэрбит. Итирбит кэпсэтии сиэринэн сорохтор сэҥээрбиттэрэ, сорохтор сэҥээрбэтэхтэрэ, ол онон ааспыта. Ити кэнниттэн уол хара тыаҕа таҕыстаҕына кутуйаҕы да бултаабат буолбута. Бултуур, бултуйар эрэлин букатын сүтэрэн, Наар аһыы уулаах сирдэри кэрийэр аатыгар барбыта. Итирдэҕинэ сааһын тухары үйэтигэр биирдэ дэҥҥэ тосхойбут ол бултаах-алтаах сири ахтан-санаан тахсара, наар Байанайы кытта хайдах бултаспытын кэпсиирэ. Кэнникинэн дьон кини кэпсээниттэн салҕан, сирэйгэ күлүү гынар буолбуттара. Оччоҕо уол ытыыра. Ол курдук хара тыа сымыйаны, албыны сөбүлээбэт. Оттон тылыгар турбат киһи бэйэтин инникитин быһынар.